Verið velkominn á þennan fræðslufund og það sem verður borðað að borð fyrir ykkur í dag er svolítið af niðurstöðum af rannsóknum sem við höfum verið að vinna að á síðasta ári á COVID-19 í samvinnu við heilbrigðiskerfið, í samvinnu við sóttvarnalækni, landlækni og Landspítalann. Og ég ætla að leggja áherslu á að það sem við höfum verið að gera í raunréttri ekkert annað en að aðstoða heilbrigðisyfirvöld með því að afla gagna sem vorum í tiltölulega góðri aðstöðu til þess að safna. En þegar er að ræða nýjan sjúkdóm sem ekki hefur sést í mannheimum áður, þá verður öll klínísk vinna að einhverju leyti unnin sem nokkurs konar rannsókn. Það sé að við höfum verið að afla gagna í einn daginn sem hafa gagnast okkur í klínískri vinnu næsta dag. Og þegar maður horfir tilbaka og rifjar upp það sem lærðustu menn sögðum með þessa pestis að byrja með, þá hefur sumt að því ekki reynst verið rétt vegna þess að menn ósköp einfaldlega vissu ekki betur. En hægt og hægt höfum við aflað þekkingar sem er að gagnast í dag og mikilvægt hefur horfum til þessu hópsmits sem við erum að taka stafið í dag er að nú vitum við hvernig á að taka stafið þetta. Þetta er engungu spurningum viljan til að gera það almennilega. En við erum að byrja á því að fá Pál Melsted til þess að koma hingað upp og útskýra fyrir okkur hvers vegna raðgreining á veirunni hefur gagnast okkur, hvernig við höfum verið að raðgreina þetta. Og síðan á eftir honum koma þeir Sölvi og Kristján og útskýra fyrir ykkur hvernig þeir hafa sett saman líkan til þess að skilja hvernig þriðja bylgjan var til. En þess að þessi raðgreiningagögn má nota í augnablikinu til þess að skilja hver að gerast akkurát núna. Við vitum að nú er andi hópsmitt er alltaf sama toga vegna þess að við raðgreindum veiruna. Síðan má líka nota svipið gögn til þess að komast í raunum eða skilja hvernig fyrri bylgjur áttu sér stað, svo Páll og Svel. Takk fyrir. Mér langaði að tala raðgreiningu veirunar. Þetta er hugtak sem er kannski svolítið fjarlægt okkur fyrir árið síðan en er núna orðið komið í fjölmiðla og áður en við kannski byrjum að pæla því hvað við getum lært af gögnunum, þá var ágætt að hugsa hvað er við raunum voru að gera. Erðamengi veirunar er pingu lítið miðað við erðamengi mannsins. Þeir eru 29.903 nitubasar og veiran sjálf er ekkert annað en RNA pakkað inn í svona fetuhjú og það sem við gerum þegar við fáum jákvæð PCR-sýni sem að koma hingað í hús er það að við byrjum á því að einangra RNA-ið. Þetta einangra RNA er síðan sett á raðgreiningartæki þar sem við komumst að því hvaða basapör eru til staðar og í hvaða röð þið eru. Þannig við fáum einhverju heildarsamsetningu á erðamengi veirunar. Það eitt og sér er tiltölulega áhugavert en það sem er mikilvægt er að geta borið þetta saman með einhverjum núllpunkt. Núllpunkturinn sem við notum er fyrsta erðamengi veirunar sem var raðgreint í janúar 2020 og við erum þá að leita eftir frávikum í þeim raðgreiningagögnum sem við sjáum hjá okkur og þessum núllpunkti og þetta er það sem við kallum stökkbreytingar. Þannig við förum frá því raun og vera efst á myndin erum við að fá RNA, veiruna sjálfa RNA á veirunni og endur síðan með raun og vera sett á stökkbreytingum. Og það sem við gerum er að við setjum þessar stökkbreytingar fyrir hverju þeinast smit í samhengi. Það eru til dæmis ákveðna grúppur á stökkbreytingum sem mynda breska afbrigði. Þannig að þegar við talum um breska afbrigði þá erum við að tala um hvaða veiru sem að inniheldur nákvæmlega þessar stökkbreytingar. Og við notum þetta líka til þess að þarna bera saman smit þarna sem við greinum á Íslandi, sjá hvaðan smit er að koma og svo framvegis. Og ef við hugsum hvernig nýtist raðgreiningin, það fyrsta sem við höfum gert hérna á Íslandi er að við höfum raðgreint hvert einasta jákvæða sýni og hvergi annars staðar í heiminum hefur tekist að raðgreina öll sýni
Og við bæðir aðgjörnum öll innanlandssýni og líka þau sem við greinum jákvæð á landafæran. Og bara raðgreiningin ein og sér gefur okkur hugmyndir hvaða tegundir það greinast sem að greinast á landamærinum, hvaða tegundir það sem að dreifast innanlands. En önnur lönd hafa verið með svipaðar aðferði, til dæmis Bretland að greina cirka 10% af öllum jákvæðum sínum, það raðgreina þau síni. Og með þessu gátu séð að í desember var breska afbrigðið á hérna hraðri uppleið og sáu það mjög fljótt. En við getum gert meira hérna einhans vegna þess að við erum með öflugur smitgreiningu, raðgreiningu á öllum sínum og við byrjaði að setja þessu gögn saman. Og þegar við byrjum að púsla þessu gögn saman, þá sjáum við enn betur hvað að gerast. Þannig að til dæmis hérna myndinni sjáum við smit sem að byrjar í raun og voru hópsmit í Laugarnesskóla og við sjáum það dreifast samfélagi og þetta dæmi þar sem að smitrakningin er tengið saman einstaklinga með svona línum og við sjáum í raun og voru að allar þessar, hérna, öll þessi smit passa saman í stökkbreytingarmynstrum, við sjáum líka nýja stökkbreytingar koma upp og berast milli manna og ef að einhverjir greinast utan sóttkvíar og ekki raktir aftur til þessa smits, þá getum við með raðgreiningu sagt þeir eiga að passa inn í þessa mynd. Við veitum kannski hvernig við getum sett það á réttan stað. Þetta leifur okkur líka að horfa til baka og finna atriði það sem eitthvað við klikka á landamærum. Við fáum nýja veiru sem er að dreifast innanlands, við rekjum hann aftur til landamæri sín og við sjáum hérna við eitthvað fyrir úrskeiðis. En það sem við höfum verið að gera á Íslandi og hvergi annars það gert í heiminum, það að við erum að nýta þetta í rauntíma. Vegna þess að við hugsum frá því að einhver fyrir sýnatöku, þá erum við kannski að fá jákvætt eða neikvætt svar eftir 4-5 tíma, strax á þeim tímapunkti hefst smitrakning. Í kjölfarið sýni sjálft sent hingað og eftir að það komið í hús, þá raðgreiningu lokið svona cirka 10 tími síðar, svo tekum við greining á niðurstöðunum, sett í samhengi við fyrir smit, fyrir raðgreiningar, kannski klukkustundi viðbót og ef við tökum inn í þá ónætalegu aðstöðu við þurfum að sofa að þá erum að tala heildartíma frá því að einhver fer í sýnatöku þangað til þessar upplýsingar og komnir inn á borð því að smitrakningarteyminu með 24-36 tímar. Til dæmis var smit núna greint á föstudegi sem að tengist leikskólanum Jörfa. Þetta smit greint á föstudeginum, á laugardeginum í síðandi sem komið til okkar. Á laugardagskvöld erum við komin með niðurstöður raðgreiningu. Strax þá getum við tengt þetta við fyrir landamannasmit. Það engin rakning sem liggur þannig að baki. Það var ekki ljóst hvernig þessi smit tengt við fyrirfram. Það eru á tímabilinu fyrsta til 15. apríl meira 40 landamannasmit. En við getum með raðgreiningu sagt að nákvæmlega þetta hérna sem tekir þetta saman. Og við sendum þetta til rakningarteymisins, þá er þetta nýja sýna vandamálið og getur byrjað að taka þessar upplýsingar, setja þær í samhengi og fylla inn í myndina. Þannig að með þessum hraða erum við ekki bara komin í það að sjá hvað er að gerast, heldur líka að hafa áhrif á framhaldið. En mér langar að gefa Kristján og Sölvu orðið þegar ætla að fara yfir líkan af þriðju bylginni sem að notar bæði rakningu og smitrakningu gögn og sjá hvaða niðurstöður við getum dregið því. Já, góðan dag. Ég heiti Kristján Eldjárn og hann Páll talaði það hvernig raðgreiningin nýtist okkur við það stemma stegu við útbreiðslu faraldursins í rauntíma og mér langar til að koma inn á það hvernig við getum skoðað heilan faraldur með raðgreiningagögnunum og dregið ákveðnar ályktanir af honum. Þriðja bylgjan er mjög gott dæmi vegna þess að líkt og núna þá var henni hrundið á stað af einum einstaklingi sem að sleppur í gegnum þær sóttvarnar aðgerðir sem að við erum í gangi á landamærinum og næstum því öll 3100 smitin sem að greindust næstu 5 mánuði þar á eftir má rekja til þessa einstaklings. Og leið og þriðjabylgjan byrjar hérna, bláu súlurnar heyra til þriðjabylgjunar, leið hún byrjar í kringum miðjan september þá sjáum við að þrátt fyrir að dreggjarnar af annari bylgju sé ennþá í gangi, þá sjáum við strax að þetta sé veira af sama meiði og þessi einstaklingu sem slapp þarna í gegn á landamærinu. Ein leiðin til þess að skoða svona faraldur
er að reyna ákvarða fyrir hvert sýktan einstakling hverða var sem að sýkti hann. Og þannig getum við raunum verið búið til eins konar ættartré veirunar í þessum faraldri. Við getum þannig sé búið til keðju smita frá hverjum sýktum einstaklingi sem við getum rakið okkur upp til þessa einstakling sem slapp í gegnum landamærunum. Og ef við viljum ákvarða það hver smitaði gefin einstakling, þá í upphafi koma allir þeir sem greinst hafa jákvæði til greina. Ef við fáum upplýsingar einkennadagsetningar og sóttkvíadagsetningar, þá þrengjum við aðeins þann ramma út af því að þekkjum dreifinguna á tíma frá útsetningu til einkenna. Þá verða sumir einstaklingar líklegri en aðrir til að hafa smita viðkomandi. Ofan að það, ef við fáum svo smitrakningagögnin, þá fáum við staðfestingu á því að beint eða óbeint samneiti hafi átt sér stað á milli þessara einstaklinga og þá verða þeir mun líklegri til að hafa smitað viðkomandi en við getum þó ekki útilokað að hann hafi smitast af einhverjum af hinum. Ef við fáum svo ofan á það raðgreiningar upplýsingarnar, þá getum við loksins útilokað ákveðna smitleiðir ef að erðamengi veirunar í þessum tveimur einstaklingum passar ekki saman. Og í sumum tilvikum getum við meira segja sagt til smit áttina út frá raðgreiningar upplýsingarnar, eins og Páll kom inn á, ef að stökkbreytingar bætast við veiruna á milli kynslóða. En þrátt fyrir að hafa yfir að búa öllum þessum gífurlegu gögnum sem að við sem þjóð höfum verið að safna, þá er það ekki nóg til þess að ákvarða einkvæmt hver smitaði hvern. Og við getum ekki búið til þetta tré með fullkominni vissu. Þannig að við notum tölfræði líkan til að fylla í eyðurnar og búa til líkleg ættartré greindra smita í þriðju bylgjunni á Íslandi. Með þetta, með svona tré í höndunum, þá getum við séð hvað hver einstaklingur smitaði líklega marga út frá sér og þannig getum við borið saman smitstöðul ólíkra hópa í þriðju bylgjunni. Til dæmis getum við borið saman smitstöðul mismunandi aldursflokka og sér í lagi getum við borið saman smitstöðul þeirra sem að voru í sóttkví þegar þau greindust á móti smitstöðli þeirra sem að greindust utan sóttkvíar og sýnt þannig fram á hversu áhrifarík sóttkví er við að stemma stigu við útbreiðslu faraldurs. Það er náttúrulega viðurkenndur sannleikur að sóttkví sé effektív við að stemma stigu við útbreiðslu faraldurs en það, með núverandi aðferðum er gerlegt eða jafnvel ómögulegt að sýna fram á hversu mikil þessi áhrif eru. Og til þess að kynna niðurstöður úr þessu mótil okkar langar mig til að kynna upp á sviði Sölva Rögnvaldsson. Góðan daginn, Sölvi heiti ég og ætla að kynna fyrir ykkur fyrstu niðurstöður úr þessu líkanu okkar Kristjáns af þriðju bylgjunni. En áður en við köfum ofan í niðurstöðuna þá langar mig að rifja upp hvað smitstöðull er. Smitstöðull er sá fjöldi einstaklinga sem hver sýktur einstaklingur smitar út frá sér á meðaltali. Það er eins konar mæli hverða á það hvar við stöndum í faraldrum. Ef smitstöðullin er fyrir ofan einn, þá erum við faraldur í vexti. Ef smitstöðullin er fyrir neðan einn, þá er faraldurinn í rénum og deyr á endanum út. Þannig að það er sameiginlegt markmið okkar allra í samfélaginu að reyna að halda þessu smitstöðli sem leggstum þegar bylgja skellur yfir. Byrjum aðeins að tala áhrif smitrakningar. Flest eru við sammála að smitrakningin hefur spila líki hlutverk í baráttun okkar við faraldurinn. En það sem við getum gert með þessu líkani, sem Kristján listi fyrir okkur áðan, er að við getum lagt mat á það hversu mikilvæg rakningin er. Þannig að við byrjum bara að skoða einfaldlega hver er smitstöðull þeirra sem að greinast utan sóttkvíar í öllum faraldurinnum í heild versus þeir sem að smitast í sóttkví. Og þá sjáum við að ef ekki væri fyrir rakningunum, værum við í talsverðum vandræðum. Þá værum við faraldur í vexti. En við metum smitstöðulinn í kringum 1,2 fyrir það sem eru utan sóttkvíar og 0,8 fyrir það sem eru í sóttkví. En með þessari upplausn getum við gert betur. Við getum rýnt í þetta nánar og skipt smitunum sem greinast í sóttkví í hvort að þau greinast eftir langa eða stutta sóttkví. Við miðum við að stutt sóttkví sé 1-2 dagar og lengri sóttkví sé meira en 3-2 dagar og sjáum þá að þeir sem eru lengur í sóttkví, þeir smita færri að meðaltali út frá sér. Þannig við sjáum hér að svart og hvítu að það er mikilvægt að grípa snemma inn í
með skjótri smitrakningu og koma fólki í sóttkví skömmu eftir útsetningu. Út af því að það er auðvitað líklar þeir sem hafa verið stuttir sóttkví hafa verið út í samfélaginu útsettir lengur og þannig átt möguleika að smita fleiri. Það næsta sem er áhört að skoða er smitstuðul með tilliti til aldursflokka. Og við byrjum bara einfalt, skoðum allar faraldur aftur í heild og berum saman bara fullorna og börn, þar sem börn eru 15 ára og yngri. Þá sjáum við að smitstuðul barnana er talsett lægri en fullorðina. Smitstuðul fullorðina er þarna rétt yfir einum fyrir faraldurinn í heild og smitstuðul barnana er kringum 0,8. Og við skoðum þetta aðeins fýtna, með fýtni aldursskiptingu. Þá sjáum við að elstu aldurshóparnir og yngstu aldurshóparnir eru þarna talsvett fyrir neðan einn á meðan fólk á vinnualdri er þarna yfir einn og því má kannski draga þá álutina að þeir sem eru á vinnualdri drifu þennan faraldur áfram í þriðubylginni. En við mikið gleyma því samt að núna erum við búin að skoða smitstuðulinn fyrir faraldin í heild alveg frá upphafi til enda en smitstuðulinn er breytilegur í faraldinu sem falla af tíma. Og það eru auðvitað háð aðgerðum í samfélaginu, sóttvarnar aðgerðum, stjórnvalda og hegðun og mörgu öðru. Þannig að við höfum auðvitað áhuga líka á að reyna að meta smittstuðulinn eftir tíma. Og með þessu líkani, þetta er sérst smittstuðlar kurvan í þriðju bylgjunni, samkvæmt þessu líkani, heilt yfir. Og ef við rýnum í þessa mynd, þá sjáum við að á henni eru þrír toppar. Og þeir koma í kjölfar þriggja hópsmynda sem við könnumst við úr fjölmiðlum. En það fyrsta var á bar, seinna var það á, annað hópsmitið var á hnefaleikastöð og það þriðja á landakoti. Og þá sjáum við að smitstuðlinn, hann vex skart þarna um tíma og síðan lækkar skyndilega aftur sem eru þetta, má mögulega reykja til hertra aðgerða í samfélaginu sem að dregur úr smitstuðlinn. En það sem við getum gert líka er að við getum líka skoða þennan tímaháða smitstuðul eftir því hvort þú greinist í sóttkví eða utan sóttkvíar. Og við skoðum þá mynd, þá sjáum við að það er svolítið meira útslag í smitstölunum, tímaháðasmitstölunum fyrir þá sem greinast utan sóttkvíar. Það er að segja, í kringum þessu hópsmitt þá greinast margin utan sóttkvíar og sem hafa náða smita marg út frá sér, meðan smitstöðu þeirra sem að greinast í sóttkví held stöðuri. En til þess að reikna hennan smitstöðul, svo ég kom inn á það, þá tóku við rauninu þá sem greindust á hverjum degi og reiknaðum út smitstöðul þeirra og reiknum síðan hlaupandi 4 daga meðaltal. Eitt sem er kannski áhört að benda áleika þessari mynd er að eftir fyrsta hópsmitið þá sjáum við að smitstuðullin í sóttkví er þarna talsett hár, en það er kannski má reikið til þess að okkur tókst ekki að grípa nægilega snemma inn í. Okkur tókst ekki að beita sóttkvíinni fyrir svolítið eftir að hópsmitið varð, fólki hefur þá verið lengur í samfélaginu útsett. Svo til þess að draga þetta saman, þar sem við þrýsum komið inn á, þá er ljóst að raðgreining veirunar nýtist við að kortleggja útbreiðslu hennar í samfélaginu. Hún hjálpa til að finna glufur á landamærinum og tengja saman einhver innlandssmit við smit sem að hafa greinst á landamærinum og þannig kannski varpa ljósi að einhver tengl sem að þurft þarf að kanna nánar. Og þessi stutti tími sem líður frá raðgreiningu frá smiti til raðgreiningar gerir okkur kleift að flýta fyrir smitrakningu og tengja saman líka órakin smit. Og svo þetta líkan sem við Kristján gerðum, það nýtist okkur til þess að bera saman ólíka hópa í liðnum faraldri og þar komist við meðal annars að því að þeir sem greinast eftir 1-2 dagi sóttkví smita fleiri en þeir sem dvelja lengur, en þó minna en þeir sem greinast utan sóttkvíar sem undastrykar auðvitað mikilvæg samspils raðgreiningar og rakningar í baráttunum veruna. Takk fyrir. Þetta er þessi saga sem Páll, Kristján og Sölvi sögðu okkur er gott dæmi í alveg einstaklega gott dæmi um það hvernig svona molekular epidemiologi eða faraldsfræði hversu miklu máli hún skiptir og hversu miklu máli það skiptir að við beinum sjónum okkur að því sem er búið að gerast til að læra af því svo við getum undirbúið okkur undir það sem gerist næst.
Eitt af því til dæmis sem að vekur hjá manni alltaf spurningar þegar maður horfir á, á mismunandi, hversu menn eru mismunandi smitandi eftir aldri er spurningunum það hvað erum við að gera þegar við erum að bólusetja fólk. Og það er eiginlega tvennt sem við erum að gera. Í fyrsta lagi er það verja fólk sem er í viðkvæmum hópum og síðan hins vegar að koma í vekk fyrir útbreiðslu á pestinni í samfélaginu. Og ef markmiðið hefði eingöngu verið að, að hamla útbreiðslu, þá hefðu við fyrst og fremst verið að bólusetja fólk á aldrunum milli 20 og 50 ára, vegna þess að það er það fólk sem smitar mest út af sér og öllum líkindum vegna þess að það er það fólk sem heldur upp í þessu samfélagi með því að í samskiptum við annað fólk. En síðan er annar lærdómur sem á draga þessu sem sem Þórun Ásta og Daniel Guðbjörnsson alltaf að fara í með okkur er sem sagt hvernig verðum við ónæm, hvernig byggjum við varnir gegn þessari veiru og hvernig haldast þeir varnir í okkur þegar tíminn líður frá sýtingu. Já, góðan daginn Öllsumul. Við Daniel ætlum að segja ykkur aðeins frá þessum rannsóknum sem hafa farið fram hér innan íslenskra erfðagreiningar á ónæmisvari gegn SARS-CoV-2 veirunni. Nú, eins og allt annað sem lítur að þessari veiru, að þá hefur þurft að prófa ný próf og staðla þau og það hefur verið gert að miklum krafti hér innan hús og ótrúlegur fjöldi sína sem hefur verið mældur. Nú, til þess að mynda sértæk og langlíf ónæmisvör gegn sýklum og þar með talið SARS-CoV-2 veirunni, þá eru aðlega tveir armar ónæmiskerfisins sem virkjast. Það eru annars vegar B-frumurnar sem mynda mótefni og það eru þá hlutleysandi mótefni sem að bindast spike-prótein á yfirborði veirunar sem eru talin gegna mikilvægastu hlutverki yfir vernd gegn veirusýkingum. Nú, það má eiginlega segja að þessi hlutleysandi mótefni, þau svolítið svona taki vopnin úr höndum veirunar með því að hindra það að veiran geti sýkt mannafrumur. Nú, hinn armur sértaka ónæmiskerfisins eru síðan T-frumurnar og þær skiptast í tvo flokka, það eru T-hjálparfrumur sem að hafa yfirborðssameind á yfirborði sínu sem kalla CD4-ir og eins og nafni gefur til kynna, að þá er megin hlutverk þessara frumna að hjálpa til við virkjun annara frumna ónæmiskerfisins. Það eru sérstaklega mikilvægar til að hjálpa B-frumunum að mynda þessi hlutleysandi mótefni, en einnig þá hjálpa þær hinum T-frumunum sem kallast T-drápsfrumur. Og T-drápsfrumur, þær hafa einkennis sammynda auðbúru sínu sem kallast CD8, og þeirra helsta hlutverk er að drepa veirusýktar hýsilfrumur og hindra þannig veirumyndun, hindra að veiran geti nota frumunar okkar til að búa til fleiri veiruagnir. Nú þegar sýking á sér stað, þá virkjast allir þessir armar ónæmiskerfisins og allar þessar frumur fara að fjölga sér gífulega. Mestu hluti þeirra frumna verða að svokvöldum skammlífum verkfrumum, það er að segja þær deyja mjög snemma eftir að líkaminn hefur náða að ráða niðurlögum sýkingarinnar. En það sem við viljum rannsaka er hvort að myndist líka langlífar minnisfrumur, því það eru jú frumurnar sem að munu koma í veg fyrir að við sýkjumst að sama sýkli aftur. Nú, hvernig mælum við þessi T-frumusvör? Við buðum sér satt þáttöku einstaklingum sem sýktust í fyrstu bylgju COVID-19 og það skilaði sér í því að það komu 759 einstaklingar og gáðu blóðsýni sem höfðu sýkst af SARS-CoV-2. Langt flestir þeirra komu allavega 2-3 mánuðum eftir greiningu og alltaf 8 mánuðum eftir að þeir greindust. Og til viðmiðunar þá vorum við þá með 517 ósýkta einstaklinga. Nú þar sem við erum að vinna með sýni úr fólki sem ekki lengur með virt veirusmi, þá þurfum við að byrja á því að endurorfa T-frumurnar inn á rannsóknastofunni og til þess þá notum við mismunandi prótein úr veirunni og þannig getum við líka vita nákvæmlega hvaða prótein þessar T-frumur eru að þekka. Og þá erum við að vinna með peptisöp úr þessu spike-próteini sem er þetta mest rannsakað prótein veirunar sem að öll bóluefni í dag eru sem sagt með og eru að miðla því að mynda hlutleysandi mótefni gegn þessu próteini.
Við erum sérst bæði að nota peptíð sem ná yfir allt próteinið en líka sem að ná bara yfir þann hluta sem að veldur því að veiran binst við mannafrumur. Síðan erum við með prótein í himnunni sem kallast M-prótein og kjarnaprótein sem kallast N-prótein. Og síðan þarna, litum við frumnar og sjáum þá hvort að það séu til staðar í þeim einstaklingu sem hafa sigst, TF-frumur, sem að þekkja þessi prótein. Og það gerum við með því að lita fyrir svo kvöldum boðefnum sem frumunda mynda. Nú með því að mæla hvort að TF-frumur sé að mynda 1, 2 eða 3 boðefni, að þá getum við séð bæði gæði og magn frumubundna ónæmisvarsins. Það hefur nefnilega verið sýnt fram á það að það eru þessar fjölvirku TF-frumur sem eru að mynda 3 boðefni sem kallast interferon gamma, TNF-alfa og interleukin 2 sem hafa meiri virkni heldur en þær sem eru að mynda færri boðefni. Og það eru einmitt þessar fjölvirku TF-frumur sem hafa verið tengdar við vernd gegn öðrum veirusýkingum, svo sem influensu. Nú þá förum við aðeins í niðurstöðnar. Og hér sjáum við mynd sem að sýnir tíðni boðefna seytandi TF-frumna í sýktum einstaklingum annars vegar og ósýktum hins vegar. Og eins og okkur datt í hug hérna kontrollið okkar eru sem sagt algjörlega óörðar frumur og við sjáum að þeir einstaklingar eru ekki að seyta boðefnum. Frumur og þeim einstaklingum eru ekki að seyta boðefnum. Síðan sjáum við sem sagt að við erum að mæla TF-frumur svör gegn öllum þessum SARS-CoV-2 próteinum í einstaklingum sem sýktust af SARS-CoV-2. TF-frumusvörunin í ósýktum einstaklingum er mun minni í ósýktum eins og við bjögumst við. Hins vegar er hluti einstaklinga sem er með TF-frumusvar gegn M og S-prótinum SARS-CoV-2 og þetta er í samræmi það sem aðrar erlendar rannsóknir hafa verið að sýna og byrta á undanförnum mánuðum og það verðist vera að þetta stafi á minnisvari gegn öðrum kórónuverum sem er að valda kvefi. Nú erum við köfum betur von í það hvað nákvæmlega er það sem einkennir frumubundna ónæmisvar þeirra sem hafa sýkst af SARS-CoV-2, þá sjáum við að það eru akkurat þessar fjölvirku TF-frumur sem myndast. Leð ykkur aðeins í gegnum þessa mynd hér, þá erum við með á Össlunásnum tíðni einstaklinga sem mynda þessar fjölvirku TF-frumur. Rauðusúlunar eru að sína okkur ósýkta einstaklinga og bláusúlunar eru að sína okkur sýkta einstaklinga. Og við sjáum að þegar við örfum frumurnar á rannsóknastofunni með mismunandi próteinum úr veirunni, þá förum við að sjá góðan aðskilnað á milli þessara tveggja hópa, það sýktra og ósýktra. Einnig sjáum við hérna hægra megin, þetta eru sem sagt TF-frumusvörunin úr sýktu einstaklingunum, að þeir eru allir með fjölvirkar TF-frumur sem þekkja öll þessi mismunandi prótein veirunar. Hins vegar þegar við skoðum hérna vinstra megin, þá er þetta úr ósýktum einstaklingum, þá sjáum við að TF-frumusvörun er mun minni, en það eru ákveðnir einstaklingar sem jafnvel eru með þessar fjölvirku TF-frumur sem þekkja S og M-prótein veirunar. Nú næst þá vildum við spurja þeirra spurninga hvort að TF-frumusvörunin væri að tengjast eitthvað alvarleika sjúkdómsins. Þá skiptum við sem sagt sýktu einstaklingunum í 3 mismunandi hópa. Þar sem í hópi eitt settum við sem sagt þá sem að voru hérna sýndu minnst einkenni voru jafnvel einkenna lausir. Í hópi 2 voru þeir sem voru með alvarlegri einkenni en þó ekki það alvarlega þeir þurftu að leggjast inn á sjúkrahús. Og í 3. hópi voru það allir sem þurftu spítala innlögn. Og þá sjáum við að tíðni þessar fjölvirku TF-frumna mælist hæst hjá einstaklingum sem lögðust inn á spítala með COVID-19. Hins vegar vil líka benda ykkur á að það eru fjölvirk TF-frumusvör sem mælast líka hjá þeim sem voru með minnst alvarleg einkenni eða vægust einkenni. Og þegar við skoðum síðan TF-frumusvörun eftir aldri þá sjáum við nákvæmlega sama mynstur, það er að segja að TF-frumusvörun þau virðast aukast með aldri. Nú að lokum þá vildum við kanna hversu stöðug TF-frumusvörunin væru eftir sýkingum. Þá söfnuðum við pöruðum sínum úr 83 einstaklingum sem að komu 3-4 mánuðum og síðan aftur 6-8 mánuðum eftir SARS-CoV-2 greiningu. Þessi mynd hér sýnir á X-ásnum TF-frumusvarið eftir fyrstu komu og Y-ásnum TF-frumusvarið eftir seinni komu. Og við sjáum að það er helst algjörlega TF-frumusvarið í seinni komu. Einnig skoðum við þetta hér hjá öllum sem höfðu fengið SARS-CoV-2 greiningu og aftur þá sjáum við engi merki að TF-frumusvarið gegn SARS-CoV-2 lækki á fyrstu 8 mánuðum eftir greiningu.
Nú þá ætlum við aðeins að skipta gír. Daniel ætlar að tala mótefnasvörunina. Ég ætla að gefa svona pínulítinn inngang. Því að mótefni á mörgum flokkum. Og veirusýking veldur vanlega mótefnum af flokki IgM, IgA og IgG. IgM svona þetta mótefni sem myndast fyrst í líkamanum en ekkert sérlega gott til að venda okkur gegn veirusýkingum. Það er líka skammlífast. Á meðan IgA og IgG þau mótefni sem mynda þessi hlutleysandi mótefni. Og þá ætlar Daniel að taka við og fara yfir þessa nýja stöður. Já, við höfum mælt sýni úr 2464 einstaklingum. Ég held að 5172 sýni sem leif okkur að svipaða með tefrumisvarið að kanna hvernig mótefnin breytast eftir því sem líður frá sýkingu. Við erum með talsverðan fjölda mælingum að mæla mótefni er flókið verkefni og mótefni hafa allskyns eiginleika fyrir utan sem þetta að vera mismunandi tegundum, IgM, IgG og IgA, þá eru þau á móti mismunandi próteinum í veirunni. Við erum með tvo meginflokka af mælingum, svo kallar ELISA mælingur, mælingar sem mæla ákveðið mótefna tegund, til dæmis IgM gegn N-próteini, og svo erum við með þrjár mælingar á heildar mótefnamagninu, það sem þetta IgM plus IgG plus IgA, og það mjög mikilvægt að vera með svona margar mælingar vegna þess að það útilokar, ef við fáum svona samræmi niðurstöðum, það útilokar að alls konar villur vegna svona kerfismyndunar villa í mælingunum. Þessar mælingar gegn öllum mótefnunum hafa mjög góða eiginleika tilleiti að ef þú varst ekki smitaður, þá var það mjög ólíklegar til þess að gefa jákvætt svar og sömulegist langflestir þeim sem voru smitaðir mælast með þessa sömu mótefnum meðan stöku mótefnamælingarnar, ELISA mælingarnar, þær eru líklegast þess að gefa falsk jákvæða mælingar og gefa líka talsvægt meira falsk neikvæðum jákvæða mælingum. Þetta dreifingin á tíma frá smiti til hvernar sýnir var að safna og við sjáum að við erum með talsvægt af mælingum alltaf ári frá því að fólk smitaðist. Mjög stór hluti af þessum sýnum eru fólki úr fyrstu bylgjunni og náttúrulega öll sýnin sem hafa náð ári frá smiti eru tekin fólki sem smitaðist í fyrstu bylgjunni. Hérna þróun á mótefnamagninu í einstaklingum mælt frá tíma smits og til dæmis við tökum hérna upp til vinstri þá hérna 0-300 dagar linir frá smita með eldali og þetta IgM mæling og þau sjáum að það fellur mjög hratt sem passar við hvernig mótefni hefða sér. Men ef við tökum öll hinna tegundinu mótefnum, IgG, IgA, IgA og IgG, og þá falla þau líka en falla mun hægar. Þetta reyndar í talsverðu ósamræmi við hvernig þarna breiðu mælingarna sem mæla öll mótefni saman hægða sér. Við erum hér með tvær mælingar gegn nukleókapsid N-próteininu, sem í kjarnafrumunar, og tvö gegn spike-próteininu. Og við sjáum að hérna í efri þremur plottunum er hlutfall smitara sem mælast með mótefni og það helst vel yfir 90% allan tíman í þessum tveimur mælingum á spike-próteininu, á mótefni gegn spike-próteininu, meðan mótefni gegn nukleókapsidinu þeim er aðeins farið að fækka sem eru með mælanlega mótefni gegn því og sömulegis minkar örlítið magn mótefna sem þetta fólk er með gegn nukleókapsidinu meðan magn mótefna gegn spike-próteininu helst hátt. Þetta náttúrulega ósamræmi við þessu tveimur mælingaðferðum og við teljum að það sé vegna þess að ELISA mælingarnar þær eru að mæla frekar þú þarft ekki sérstaklega góða bindingu við próteini til þess að fá mælingu og en þessar breiðu mælingar sem mæla öll mótefni saman krefjast mun nákvæmari bindingar og þetta verið spenda til þess að mótefnin sem halda áfram að vera líkamanum eru svona spesifiskari, þau bindast betur akkur þessum sýktu en þau sem þarna að það byrjaði líkamanum meira mótefnum sem ekkert sérstaklega
nákvæm og svo verður deila það sem virkar það helst áfram hátt í líkamanum. Og að mörguleiti kemur er þetta eiginlega hefnilega óvart að þetta sé svona mikið að mótefnum ennþá í líkamanum ári eftir sýkingu. Við hefum alveg satt vona að þetta væri að fara að minnka mjög hraðar. Mótefnamagnið eykst aðeins með aldri, alveg svo og tilfrumusvarið og það eykst líka með alvarleika sýkingar. Það almennt mjög góð samsvörun á milli mótefnamags og tilfrumusvars. Til dæmis grænu súlurnar hérna, þá höfum við skipt fólki eftir hvað er mjög mikið af, af mótefnum og við mælum tilfrumusvarið. Og fyrir, til dæmis fyrir hérna S1, þá sjáum við það eftir sem varum við meira af mótefnum ákveðnu að ég tók hérna breyða mótefnaprófið gegn S1-um, að þá vext tilfrumusvarið. Og þetta mikilvægt vegna þess að það var ein af kenningunum að fólk myndaði annaðhvort tilfrumusvar eða mótefnasvar. Og við sjáum við henni ekkert sem bendir til þess að það almennt mjög góð samsvörun á milli tilfrumusvarsins og magn mótefna í blóði. Þess að taka þetta saman að við sjáum breiðvirt tilfrumu og mótefnasvars sem mælist á flestum sem hafa sýkst af SARS-CoV-2. Við mælum fjölvirt tilfrumusvar sem hefur áður verið tengt við vernd gegn öðrum veirusýkingum. Bæði tilfrum og mótefnasvarið hefur sér einstaklega að hækka með aldri og auknum alvarleika sjúkdóms og það yfir línuna mjög góð samsvörunum milli tilfrumu og mótefnasvars. Og ónæmisvar gegn SARS-CoV-2 eins og við mælum það virðist lítið hafa dvínað alltaf ári eftir sýkingu. Eitt af því sem Daniel fór ekki í er notkun á mótefnasvarinu til þess að reyna að búa til stillinga af því hversu víða veiran ferðaðist í samfélaginu. Vegna þess að allt uppundur helmingur þeirra sem að sýkjast verða einkennalausir. Þannig að það skiptir mjög miklu máli að stíma í samfélaginu almennt eftir mótefnum, vegna þess að með því getur raunverulega ákvarða þann hundraðshluta sem þjóðurinn sem hefur sýkst. En í þrátt fyrir þessa gífurlega nákvæmnisvinnu sem Daniel og Þórun og fleiri hafa farið í, þá fullt af ósvörðum spurningum þegar kemur að ónæmisvarinu. Til dæmis hvernig stendur á því að eldra fólk með meira mótefnum heldur en yngra fólk, en þessi eldra fólk yfirleitt lélegra við að búa til mótefni heldur en ungt fólk. Og er það kannski vegna þess að eldra fólk sem er lélegra ónæmiskerfi gengur með veiruna lengur áður en það verður veikt og þannig að veiran hafa haft tækifæri til að fjölga sér meira og búi þá til meira ónæmisvar. En sem sagt, það er fullt af spurningum ósvarað þó svo að þetta hefur verið býsna myndaleg og býsna detailed rannsókn á því hvernig við bregðust við berinni. En nú ætla Hilma og Erna að útskýra fyrir okkur hvernig langtíma afleiðingar af COVID-19 er að koma út í rannsókn í þjónustu miðstu rannsóknarverkefna þar sem að er verið að fara með sjúklinga í gegnum býsna nákvæma rannsókn, svo Hilma, gjör svo vel. Síðan í júní 2016 þá hefur Íslensk erfðagreining verið með rannsókn sem heitir Heilsurannsókn Íslenskar erfðagreiningar. Þáttakendur svara spurningalista heilsufar og lífstíl og koma svo í þjónustu með stöðu rannsóknarverkefna í Kópavogi og undirgangast ýmsar mælingar og próf. Í mars 2020 þegar faraldurinn skall á þá hafði 14.000 Íslendingar komið í þessa rannsókn.
Og í september 2020 fórum við að bjóða þeim sem höfðu sýkst af veirunni, fyrst og fremst í fyrstu bylgjunni, að koma í þessa rannsókn til þess að reyna að meta heilsufars afleiðingar. Og í lok febrúar á þessu ári þá höfðu 1141 af þessum, sem yfir 60% af þeim sem greindust í fyrstu bylgjunni, komið í rannsóknina. Þar að auki höfðu 200 til viðbótar sem ekki höfðu sýkst komið einnig. Við Erna ætlum að segja ykkur frá svona helstu niðurstöðum. Það ekki búið að greina öll gögn til hlítar og sumt erum við ekkit farin að skoða eins og heima svefnmælingu en við erum komin með svona ágæta mynd. Þáttakendur sem fengu veiruna er að koma í rannsóknina allt frá 5 mánuðum upp í 11 mánuði eftir að sýkingin var greind og helmingur voru konur. Við skiptum einstaklingunum upp í 4 hópa eftir því hversu alvarlega veikir þau voru í upphafi, Sveipað og Þórun og Daníel gerðu. Þar sem að hópur 1 eru þeir sem að urðu ekkert veikir eða fengu væg einkenni og þeir sjáu að það eru flestir, 439. Upp í 4, hóp 4 og það eru þeir sem þurftu spítala innlögn. Þeir sjáu að það er lítill hópur, 49 manns eða 4%. En það rýmar við hvernig veiran haga sér, 5% sem sýkjast þurfa að leggjast inn. Þannig að flestir sem eru að koma til okkar þurftu ekki að leggjast inn vegna sinna veikinda. Við metum áhættuþætti fyrir alvarlegri bráðum veikindum og þetta er að hluta til gögn frá COVID-göngudeildinni en líka hérna frá okkur og það bara vera með einhvern sjúkdóm. Eða ekki segja að ég alveg hraustur, eiginlega mesti áhættu þátturinn fyrir að veikjast illa. Síðan að hærri líkamsþyngdarstuðull, astmi, sykursýki, háþrýstingur. Og þetta bara rýmar mjög vel við það sem hefur birt annars staðar frá. Í rannsókninni þá spurjum við þáttakendur einkenni síðustu 4 vikur. Og þetta eru einkenni sem eiginlega snerta öll líkamskerfi. Og við spyrjum hversu alvarleg einkennin voru og hversu oft þau eru að hljá viðkomandi. Og af hátt í 90 einkennum sem við spyrjum þá eru þeir þáttakendur sem höfðu fengið veiruna með nánast öll einkennin mun oftar heldur en hinir. Og við sjáum svona þegar við greinum gögnin að þeir sem hafa fengið veiruna, þeir eru svona almennt einhverju liti næmari fyrir einkennum, fyrir upplifa meiri einkenni heldur en aðrir. Nú ef við skoðum þá svona einkenna klasa sem að tengjast sögu sýkingu mest, þá eru þarna 2 klasar sem að við hefum greint frá áður í haust hefur sögðum frá rannsókninni fyrst og mjög svipað og aðrir hafa birt. Og það er náttúrulega fyrsta lagi, skert eða trufla lyktarskinn og bragðskinn og síðan eru það þessi einkenni mæði, minnistruflun, þreytu, einbeitingarskort, þessi heilaþoka, brjóstverkur og hraður hjartsláttur. Og þau eru skild, þess vegna setjum við þau saman vegna þess að ef þú finnir fyrir mæði þá ertu líklegar þess að finna fyrir minnistruflun og þú ert líklegar þess að vera með hjartslátt. Og það sem við sjáum er að lyktartruflun tengist mjög lítið alvarleika veikinda. Þannig að skiptir ekki máli hvort þú var sem engin eða mikil enginni, jafn líklegt að lyktin truflaðist. Hins vegar, þessi mæðis þreytu einkennaklassi, hann tengist mjög alvarleika bráðu veikindana. Þannig að því veikra svo mást, því verra líður þér núna 5-11 mánuðum síðar. Við leggjum líka fyrir þáttakendur svona ákveðnar spurningalista kvarða sem eru mikið notaðir í rannsóknum og við sjáum að þeir sem voru veikastir, þeir hafa meiri kvíðaenginni, meiri þunglindisenginni og svona þeirra heilsutengdu lífsgæði eru verri. Ef við reynum nú að meta svona stærð vandamálsins, þá beitum við svona ákveðinni skilgreiningu á þessi einkenni. Þau þurfa að vera ákveðið mikil og ákveðin fjöldið þeirra til staðar. Og þá sjáum við að 32% þeirra sem fengu veiruna uppfylla þessi skilyrði. En þegar við skoðum viðmiðunarhópin að þá sjáum við að 14% þeirra hafa sömu einkenni.
Og þetta eru svona frekar algeng einkenni að vera þreyttur, að vera móður. En við sjáum að þetta algengar meðal kvenna. Þetta tengist ekki aldrei. Þetta tengist mjög sterkt eins og ég nefndi á en alvarleika bráðu veikindana. En svo sjáum við að 60% þessar einstaklinga þurfti að minnka við sig störf. Vinna minna eða dragu námi, þrýfa minna og svo framvegis. Og 60% þurfti að minnka mikið við sig. Og við sjáum hér að stærstu áhættuþættirnir eru bara svipaðir og fyrir alvarleika bráðu veikindana. En það eru astmi og hærri líkamsþyngdarstuðull. Það sem við sjáum síðan líka er að tíðni þessara einkenna er ekki mikið að minnka með tíma frá sýkingu þar að segja. Þetta er jafn algengt um þeim sem að koma til okkar 5 mánuðum eftir veikindi og 11 mánuðum eftir veikindi. Og það eru að sjá eiginlega almennt með öll einkennin sem að þessar einstaklingar er að lýsa. Nú hef ég verið að segja ykkur frá einkennum þáttakenda en kannski stóri styrkleikin við okkar rannsókn og þetta mælingarna sem við gerðum og Erna ætlar að segja ykkur frá þeim. Já, ég ætla að byrja að segja ykkur frá niðurstöðum úr lyktarprófinu. En lyktaprófi fer þannig fram að fólk er beðið að þefa af 6 mismunandi pennum sem hafa allir einhver ákveðna lykt. Og síðan er fólk beðið að greina hvaða lykt það finnur og meta hversu sterk þeim finnst lyktin og hversu góð eða slæm þeim finnst lyktin. Almennt voru þeir sem yktust af COVID líklegri til að meta lyktir daufari og verri heldur en viðmiðunarhópurinn. Við reiknum út svona styrkleika skala sem metur hversu sterka lykt fólk finnur og á þessari mynd þannig að sjáu þið gildin á þessum styrkleika skala hjá þeim hópi sem að koma í heilsurannsóknina áður en þeir greindust með COVID-19 í bláu og síðan aftur eftir að hafa greindust með COVID-19 í gulu. Og þið sjáuð að mat þeirra á styrk lyktana er aðeins að lækka á meðaltali. Og í þessu, þegar að styrkleika skalin niður fyrir ákveðin þröskuld, þá skemast fólk með skert lyktaskyn. Og í þessum hópi sem kom þannig bæði fyrir og eftir sýkinguna, þá 9% þeirra sem var með skert lyktaskyn áður en það veiktist af COVID, en 23% með skert lyktaskyn eftir að hafa veikst af COVID. Svo almennt var COVID-hópurinn tvöfalt líklegri til að skemast með skert lyktaskyn, og 3-falt líklegri til að finna ekki lyktina af að minnstakosti einum penna. En það sem er mjög jákvætt er að við sjáum eftir því sem að lengri tími er liðin frá greiningu að koma í rannsóknina er að hlutvall þeirra sem að skemast með skert lyktaskyn er að lækka. Þannig að þeir sem að komu þarna 5-6 mánuðum eftir greiningu skemuðust 20% með skert lyktaskyn. En þegar það voru 9-11 mánuðir liðinir frá greiningu, þá skemmiðust 8% með skert lyktaskyn. Og þá er ekki lengur munur á þeim og viðmiðina hópnum. Svo þetta sýnir að lyktaskyni er að batna með tímanum. Nú, áreynsluprófið fer þannig fram að fólk er beðið að hjóla á þrekhjóli og er tengt við ýmis mælitæki á meðan og sem mæla til dæmis Vaffo 2 Max eða heildar upptöku súrefnis við áreynslu og það er almennt talin besti mælikvarðin á líkamlegt þol. Við sáum að áreynslu þol tengist sterkt alvarleika bráðu sýkingarinnar og á þessari mynd þannig að sjáuði meðaltöl Vaffo 2 Max eða áreynslu þol og hvernig það er lægra hjá þeim sem að voru meira veikir af COVID-19. En hjá þeim hópi sem að kom í áreynsluprófið áður en það veiktist af COVID, þá sjáum við líka að áreynslu þol mælt áður en fólk sýktist tengist líka hversu alvarlega þau urðu svo veik. Þannig að þetta, það við sjáum að áreynslu þol tengist alvarlega sýkingarinnar er líklega bland af áhættu þætti og afleiðingu veikindana. Við sáum líka að áreynslu þol mælist verra hjá þeim sem að veiktust af COVID-19 borið saman við viðmiðunar hópin. Og ef við skoðum líka þessi þennan hóp af fólki, þessi 32% sem Hilma talaði sem er með þessi miklu einkenni, til dæmis þreytu, mæði og minnistruflanir,
og skoðuðum þá borið saman við aðra sem veiktust á COVID, þá sjáum við að þeir mælast með verra áreynslu þol. Og á þessum myndum þá sjáum við VAFO2 Max eða áreynslu þol meðaltöl fyrir mismunandi aldurshópa og konur og karla á sikkuru myndinni og rauðu punktarnir eru þeir sem hafa þessi miklu einkenni og gulu punktarnir eru aðrir sem veiktust af COVID. Þannig að þið sjáum að þeir sem eru með mikil einkenni eru með lægra áreynslu þol og að það er aðeins meiri munur þannig að körlunum heldur konunum. Annað sem við sáum úr áreynsluprófinu er að þeir sem að komu í prófið bæði fyrir faraldurinn og eftir faraldurinn að þá lækkar áreynslu þol ekki bara hjá þeim sem að veiktust á COVID heldur líka viðmiðunar hópnum sem er líklega út af hreyfingaleysi í samfélaginu. Þannig að það við sjáum að áreynslu þol mælist verra hjá þeim sem að veiktust af COVID-19 borið saman við viðmiðunarhóp sem hefur verið að koma í áreynslu prófi frá 2016 er líklega að blanda af eftirkasta veikindana og hreyfingaleysis í samfélaginu. Nú, þáttakendur voru líka beðnir að leysa nokkur tauga sálfræði próf sem eru gerð til að meta athygli, einbeitingu, minni, mál og rökhugsun og almennt sáum við ekki mun á milli COVID-hópsins og viðmiðunarhópsins í þessum prófunum. Einnig sáum við ekki tengsl við þessi einkenni samkvæmt spurningalista minnistruflanir og einbeitingaskort í þessum niðurstöðum úr þessum prófum og það telur við bara vera mjög jákvætt og benda til þess að þessar minnistruflanir og einbeitingaskortur sé frekar afleiðinga mikilli þreytu heldur en einhverju truflun á heilastarfseminni sem slíkri. Síðan eru ýmsar aðra mælingar sem við sáum ekki mun þegar við erum að bera saman COVID-hópin og viðmiðunarhópin, til dæmis blóðþrýstingur, hjartsláttartíðni liggjandi og standandi, leiðni í kálfataug, heyrnarpróf og hin ýmsu blóðpróf sem að mæla bara starfsemi ýmissa líffæra og það við sjáum ekki mun hér líka er bara jákvætt og sýnir að bendi til þess að COVID sé ekki að hafa einhverjar víttækar líffæra skemmdir eða hafa þau áhrif. Þannig að við tökum þetta saman þá sá við að skert lykt og bragð tengist sterkt COVID en tengist lítið alvarleika sýkingarinnar og er að lagast með tímanum. Við sáum að minnistruflun og einbeitingaskortur er ekki endurspeglast í prófunum sem við gerðum og við sáum að verra áreynslu þol er áhættu þáttur fyrir verri veikindi í upphafi sýkingar og hér er verra áreynslu þol endurspegla bæði undirliggjandi sjúkdóma og bara almennt líkamlegt ástand. Áreynslu þol versnar eftir sýkingu og í faraldrinum almennt og síðan er það þessi 32% sem að fengu COVID og erum með veruleg einkenni 5-11 mánuðum síðar, mæði, þreytu og minnistruflanir til dæmis, en það er mjög mikilvægt að bera þessa tölu saman við viðmiðunarhópin, þar sem 14% viðmiða hafa líka þessi einkenni. En þá er það þessi 18% munur sem að skýrist líklega af COVID-veikindunum, en við getum heldur ekki útilokað það að þeir sem að komu í okkar rannsókn hafi verið með meiri einkenni en þeir sem komu ekki, sem myndi þá útskýra einhvern hluta af þessum mun. En já, við erum bara að þakka öllum þáttöngundinum að sjálfsögðu og samstarfsaðilum. Er Páll, Daníel og Hilma viljið komið, hann er fólk hér til spurninga. En ég veit ekki hversu víttækar eða sértækar áleittanum að draga af þessu sem við erum búin að fara í gegnum, en eitt er víst að við höfum í okkar samfélagi tæki til þess að vinna gegn útbreiðslu á smitsjúkdómi eins og COVID-19 og þær aðferðir hafa gagnast okkur vel og það er engin spurning það árangur okkar við að á Íslandi við að hemja þessa pest er betri heldur í flestum löndum þessa heims. Í ein af ástæðunum fyrir því er að þetta hefur allt verið gert mjög faglega og við höfum haft í upplýsingar, við höfum haft niðurstöður, við höfum haft gögn eins og raðgreiningargögnin sem að hafa gert okkur kleift að vinna
skilvirkar að smitrakningu. Og svo eitt af því sem ég held að því þannig að stjórnmálamenn verða að hafa í huga að við erum í svolítli lúksustöð á Íslandi að því að við höfum þetta þessa vísindamenn sem að gripu þannig bolta en bleiðu hann gafst í, og gátu unnið að þessu dag og nótt og hafa stílað alveg ótrúlegum árangri, hafa kynnt sér nýtt svið, grafið svo hann í það þannig að þeir standast í nokkri einasta hóp í heiminum að baki þessu. En við verðum líka horfa til þess að í þessu einstaka tilfelli þá vorum við í þessari sérstöku aðstöðu að þetta fyrirtæki hér gat farið að beina sjónu sínum að þessu. Við getum sem samfélagi ekki gengið út á þessi vísu að svona aðstaða verði til staðar þegar næsti faraldur kemur og því verðið að sjá til þess að það verði sett á lakirnar stofnun, einhvers konar farsóttastofnun til þess að taka við verkefnum að þessari gerð í framtíðinni. Og það sem að, sko, það er svo margt sem fæst við það í fyrsta lagi þá er með svona gögnum er hægt að vinna miklu stílverkar, miklu einbeittar og fókusirað að verkefni eins og sóttörnum. Heldur er þetta líka verkefni, þetta eru niðurstöður sem hefur fengið sem þjóðu getum verið mjög montina. Við höfum tekist á við þetta með því að nýta allt það sem nútíma vísind hafa upp á að bjóða og við höfum sýnt fram á að það skipti máli. Það er að segja að þessi vísindi sem við erum að fást við er ekki engungu okkur til stjæmtunar, þó þau sé okkur til stjæmtunar, og ekki bara fyrir okkur sem vísindamenn til að reykja okkur af. Ég held ég fram að þessi lífsnauðsileg fyrir samfélagi eins og okkar. Hafið þetta í huga og í... Nei, nú ætlaði ég að fara út í síkast. Því maður verður að fá... Það verður einhver skemmtigildi í þessu. en nú ætlaði ég að bjóða okkur upp á að spyrja spurninga og þegar það er búið þá ætlaði ég að byrja Þórólum að koma upp og segja kannski eitt eða tvö orð. Sem sagt, hafið einhverja spurningar að þessu fólki? Ef ekki... Já, ég veit það. Það er náttúrulega til að þetta mjög áhugavert, takk fyrir það. Og ég langar aðeins til að spyrja vegna þess að þið sýkja fram á það að það sé munur á hvernig bólfellir bara alvarleika sjúkdóm svo sem hann er og er post-Covid að konur eru bara verðmúndir í hendur um karlar en samt sem áður er það þannig að karlar virðast veikjast verð, það er meiri karlar á gjörgæslu og svo framvegis. Ég veit ekki hvort þið hafið eitthvað spáð í þetta. Lítur þannig út að mjög, sko, eða þú skiptir langtíma afleiðingum í tvo flokka, annars vegar einkenni sem sjúklingurinn kvartar undan og hins vegar frábriði frá því sem er normalt sem að hægt er að mæla. Þá er meiri hlutin af vandanum, liggur í einkennum sem er kvart undan og er ekki hægt að mæla. Þannig að það lítur út fyrir að stór hluti af þessum langtíma afleðingum sem einhvers konar psykosomatísku vandi og þessi staðreynd að þetta er algengara hjá konum heldur körlum sem að urðu minna lasin í akutsýtingunum virði styðja það að einhverju leyti. Mæri kommentar? Sko, ég held að segja, þú veist, það er alveg ljóst að fólk sem er með sem einhverju enginni að þau eru með minna áreynsluþól. Þau eru í verra standi heldur en aðrir. En Erna, hún benti einna og svolítið áhugavertina áðan að þú skoðar þessar myndir sem er sérst munur á áreynsluþóli meðal þeirra bara allar sem fengu COVID og þeirra sem eru með þessu miklu enginni áreynsluþóli þeirra, annars vegar kalla hins vegar kvenna, þá sérðu að munurinn að milli allra sem fengu COVID og þeirra sem fengu þessu miklu enginni er meiri hjá kollanum. Og það segir mér að þeir eru að nema þessi einkenni síður en konurnar. Þannig að ég held að það sé allavega ein ástæðan
Og svo mögulega hin ástæðan svo að almennt séð að þá eru svona þreytu einkenni algengari meðal kvenna. En svo staðreynd að konur nema þessi einkenni, það kallar næma þessi einkenni síður en kallar stangast á við þá staðreynd að kallmenn eru yfirleitt miklu kvartsárar heldur en konur þeir hafa miklu, það er ekki þess að hlæja. Bara ímyndið hvað við þurfum að bera sem dýn. Og síðan sársöka þröskuldur kvenna miklu herri heldur en kalla. Þannig að þetta það mjög margt í þessu við hverju einustu spurningu. Svona spurningar eru eins og tréð í ævintýrinu. Þú svarar einnig spurningu og þá vakna 2-3 ári í viðbútt. Þannig að þetta mjög flókið. Verðmyndi sem að felast í því að þetta ekki svona rauðvísindi í svona áfæð litla samfélagi en síðan kannski sé að gera. Það vakti athygli mína þetta með mótefnin, með sem sagt á heldarfólki, það er svona skilning á því að þessum erfarlega engir geti svara hægra. Það fannst mér vera óvænt. Það sem langar með að spyrja, er þetta í einhverju samfélagi? Þetta kom okkur tölvert óvart líka. Þetta tengist vissulega því að eldra fólk er að fá alvarlegri veikindi. En jafnvel þó að við leiðréttum fyrir því að þá stendur það eftir að í okkar gögnum að þá eru bæði mótefnasvörunin og T-frumasvörunin hærri í eldra fólki. Og þetta er ekki í samræmi við það sem að við sjáum til dæmis fyrir influensu. En það er svolítið erfitt að meta það sem að það er sýkill sem að við erum öll búin að vera útsett fyrir alveg frá barnæsku og það er farið að hafa svolítið áhrif á það hvernig við svörum. Þannig að, nei, en ég er alveg sammálaug, þetta kemur svolítið óvart. Og meiri sér svo að þegar menn hafa rannsakað tengsmilli mótefnasvars og aldurs, þá hefur verið sýnt fram að það eftir 60, þá verður geta okkar til að búi til mótefni minni, þannig að það er ýmislegt í þessu sem kemur óvart. En ég hugsa, þið verður líka að hafa það í huga að það er búið að rannsaka þessa pest, á þessu rétt rúmlega árið sem hún er búin að vera í mannheimin, þá búið rannsakana meira heldur en nokkurt sjúkdóm í langan, langan tíma. Þannig að við höfum fundið fleiri ósvaraða spurningar þannig að sjúkdóma í flest aðra sjúkdóma. Já, komið sætt, ég hann að það minn hérna að fyrir þessi erindu, þegar maður vera ævindulega ávarað fyrir lengna að slá búið að rannsaka þessa miðstæði. Ég er svipið að nóta Þessar upplýsingar Það er einnig vanda að horfa tilbaka og segja við þeim geta gert þetta allt saman miklu betur. Ef þú lítur á heildina þá höfður þetta gengið að mér finnst alveg gífulega vel. Það hefði kannski, við getum til dæmis sagt, það hefði kannski mátt setja kennara ofar í forgangsröði eitthvað slíkt að maður tína til alls konar smáatriði. En í heildina held ég að þetta hefði tekist vel og þessar niðurstöður hefðu held ég ekki breytt miklu þar. Máli bara fyrir framhald mála í heiminum og það er það sem ég langar kannski
svona þessa niðurstöðu sem þið eruð að sjá líma við aðra rannsóknir til að mynda með þeim sem þið eruð að vinna með þar á alþjóða vettvangi og svona hvaða lærdóm er að draga svona úr samspilinu við það sem við erum að komast að hér á Íslandi og til að mynda bara annars staðar á Norðurlöndum sjáðu þið einhver mun eða eitthvað slíkt eitthvað sem við höfum fram að fæta í þessu samspili? Sko, í eitt af því sem að hefur heldur áfram að flessa mig þegar að kemur að viðbröðum við þessum faraldri út í heimi, sérstaklega í Bretlandi, Bandaríkjunum og víði í Skandinavíu. Lönd sem hafa fullt af alls konar stórkostlegum háskólum sem að hefðu geta brugðust við á sama hátt og viðgerðum. Þar sem komið inn í þessu tíma, komið inn í að hjálpa til við að stíflaði aðgerðir, rýna í gögn og svo framvegis, en fjallæðin milli fólks er það stór, er svo mikil og það er svo mikil reglugerðar batterí í þessu dagar í löndum að þeim tókst ekki að nýta sér það sem þau höfðu. Hversu ósköpunum af litla Ísland að vera einu staðurinn í heiminum sem raðgreinir veirun úr öllum sem að sýtjast. Hvernig stendur þau þegar við erum þeir einu sem nota svona molekúlar epidemiológi, notum upplýsingar veiruna til að hjálpa við smitrækningu. Það stafar af því að við, sko, á þessu augnabliki þá varð okkur styrkur að vera til tölulega lítið. Það sem við höfum gert, við höfum unnið að þessu að mestu leyti ein. Við höfum ekki verið í, því að á við ein, eftir þá erum við verið í samvinnum við fullt af aðalum innanlands, við sóttvarnar yfirvöld, við Landspítalann og fleiri. En við höfum ekki verið í samvinnu við erlendar stofnanir vegna að þær hafa ekki haft nýtt fram að færa í þessari vinnu sem við höfum verið að vinna í. Og þó ég verið í einhverju stórri alþjóðlegri samvinnu að leita breytileikum í jarðarmyndi hísilsinn sem hafa áhuga sýtinguna en það er svona minniháttar. En það er alls konar spennandi niðurstöðu sem að varpa ljósu og margt með DS sem kemur út úr þessari vinn okkar meðal annars eða í hvernig ónæmisvari. Við vorum því fyrstust til þess að benda á ónæmisvari minkar eftir með tíma og Daniel og hans fólk eru nýbúin að grafa í eftir dýpra von í það og einnig að ónæmisvari gegn öllum öðrum eddjarkvítu efnum heldur en þessu S-prótín eða spike-prótín, það minkar með tíma. En þetta ónæmisvar sem afvopnar veiruna sem binst við þetta S-prótein, það heldur áfram og það er engin möguleiki fyrir mann að stilja því stendur á því. Það verður bara heppin að svo er. En almennt sé að þetta hefur verið feiti mikil vinna fyrir okkur, feiti spennandi vinna. Þetta fólk hér hefur unnið sko dag og nótt við þetta. Og ég er mjög montinn af þessu fólki hvernig að þetta staði sig. En ég held að við verðum þegar við horfum til framtíðar að gera ráð fyrir því að heilbrigðiskerfið komi sér upp svona aðstöðu. Það er alveg lífsnauðsynlegt. Þórólfur, nei Helga, fyrir þér. Takk, já, ég heiti Helga Vala og það er búið að kveikja mikrofóninum. Takk öll fyrir ykkar vinnu. Tvær spurningar. Í fyrsta lagi varðandi raðgreininguna, sko hversu, ég veit þetta er algjörlega nákvæmt, en ég velti fyrir mér ef að koma þrjár manneskjur inn til landsins, allar með smit, er hægt að greina þetta nákvæmlega til þessarar manneskju en ekki hinnar, eru þær allar með sambærlegt ef að þær eru til dæmis að ferðast saman og svo framvegis. Ég er svo forvitin að vita, sko, er hver og ein manneskja með nákvæmlega, er þetta bara svona svo fingrafar? Hinn spurningin mín, á ég að koma hennar núna eða eftir svarið? Þetta er slökkt svar, þarna svo lengi sem að fólkið er ekki bara samferðamenn beinlínis eða hafi komið með sama flugi sem að gerist öll sjaldan, að þá kemur hver og einn með sitt eigið persónulega mengi af stöðbreytingum yfir landamærin. Og í þau einu skipti sem við erum greint nákvæmlega sömu veiru að þá hefur það gerst annarkvort hjá fólki sem er að ferða saman, það er sömu fjölskyldu eða það einfaldlega kemur með nákvæmlega sama flugi og þá er meira að segja einkenna dagsetningar og greiningadagsetningar benda til þess að smitið átt sér stað
í flugi eða flugvilli. Þannig að þetta er alveg, þetta er orðið svo margbreytilegt að við getum beinlinni sagt nákvæmlega þessi. En það er ekki, þetta er ekki svo fingrafar. Og í fjórða, sko, þessar stökkbreytingar safna saman þegar veiran flyst frá einum einstaklingi til annars og við í fjórða hvert sinn sem veiran fer frá einum einstaklingi til annars, það myndast ný stökkbreyting. En eins og gögnin hafa safna saman, þá hefur Palli geta gert þetta nokkuð öruglega á þess að það sem er mítil vafi. Okay. Seinni spurning. Seinni spurningin snýrað bylgjunni sem við erum í núna. Sem er einhvern veginn að herja og einhver önnur afbrigði er að herja meira á börn og unglinga. Ég gerir ráð fyrir að þið séu ennþá jafn forvitin og á vita hvernig hún reyfist og hvernig þetta berst. Er þetta sambærilegt núna? Erum við að fara að horfa á svipað líkan í þessari bylgju eins og þessu sem við vorum að horfa á þarna? Takk. Það er engin ástæða til þess að ætla að veiran fara að haga sér mjög og veiran sem slík, við erum að hafa okkur öðruvísi og það er það sem hefur mestu áhrifun á þetta. Ekki gleyma því að þessi sjúkdómur er að mörguleiti sko hegðunar sjúkdómur. Hvernig maðurinn hagar sér skiptir miklu meira máli heldur en hvort það er þetta form af veirinu eða annað form af veirinu heldur hvernig við högum okkur. Og það má ekki gleyma því að það sem er að gerast hefur verið að gerast núna á undanförnum vikum eða undanförnum örfáum mánuðum er að við erum að takast á við leka á landamærunum, við erum að takast á við þá staðreynd að fólki gengur misvel að fylgja þeim leiðbeiningum sem að fylgja eða fara eftir sóttkví sem að ég vil benda að spyrstum formanni velferðarnefndar á er yfir alþjóðlega skilgreiningu og við verðum einhvern veginn að finna leið til þess að takast á við það og takast á við það á þessum án þess að misbjóða til fólki sem við erum að setja í sóttkví. En þetta er sama veiran og var og þessar aðferði sem Þórólfur og hans fólk hafa sett saman, þær duga til þess að hemja þetta svo fremi sem við förum að þeim ráðum sem þá. Þórólfur, kom þú núna og ljúktu þessu með á framvörðu. Já, takk fyrir það. Ég ætla nú að hafa þetta voðalega stutt og hérna, ég ætla bara að byrja því að þakka Íslenska erfðagreiningu fyrir að setja þetta saman, hérna pakka og sína okkur hvað þau hafa verið að gera hér á síðasta eina og hálfa ári næstum því. Ég held að það sýni sig og hefur sýnt sig í gegnum þetta ferli allt saman að rannsóknir eins og íslensk erfðagreining hefur verið að gera með íslenskum öðrum vísindamönnum eru gríðarlega mikilvægar fyrir svona framkvæmd eins og við höfum verið að standa í og ég held að Kári hafi orðað þetta þannig í byrjun þegar vorum að byrja að ræða þetta að þá sagði Kári einhvern veginn að svona viðbrögð við svona faraldri þyrfti að nálgast svona faraldur eins og vísindaverkefni. Að þetta að spyrja ákveðina spurninga, vísindalegra spurninga sem við myndum reyna að svara með vísindalegum aðferðum. Og ég held að þetta að vera alveg hárrétt hjá honum og þetta er það sem að Íslensk erfðagreining hefur gert. Hún hefur komið inn með þessar aðgreiningar, hún kom inn með hvernig var hægt að sýna fram á hver smitaði hvern. Hún hefur sýnt fram á að börn, til dæmis í fyrstu bylginn sérstaklega smita minna en aðrir. Og svo hefur hún sýnt fram að þetta með mótefnamælingarna sem hér hafa komið fram og er svo vel á veg komin að svara þeirri spurningu hvað með langtíma afleiðingar af þessum sjúkdómi fyrir hjá þeim sem ekki endilega sýkjast mjög alvarlega og þurfa ekki að leggjast inn á gjörgjastlu. Þannig að þessi nálgun er hárrétt að mínu mati og ég held að
það sé eitt af því sem við þurfum að draga lærdóm af núna og í framtíðinni, hvernig ætlum við að fást við svona faraldra framtíðarinn því að þeir koma aftur. Heimsfaraldur influensu á eftir að koma aftur og við erum eftir að fá nýjar veirur sem að koma aftur og þá þurfum við að vera í stakk búin til að taka á þessu á vísindarlegan máta, svara spurningum og grípa til réttar aðgerða á hverjum tíma fyrir sig. Þannig að ég vil að lokum bara þakka Íslenska erfðagreiningu sérstaklega fyrir þeirra þátt og þeirra vinnu sem er að vinda hendi núna á einu og hálfa ára. Þetta hefur algjörlega ómetanlegt og mjög ánægilegt samstarf, langa oftast og næstu því alltaf. Nei, þetta er búin að vera frábær samstarf og frábært innlegg í þessa vinnu. Takk ykkur kærlega fyrir, takk.